tamni hingkai sing tinora bises ka asuk laimani hingkai chini buskangni bisini election tui no harmong tini asuk laimani hingkai sing buskango bahkiya prishanai tai chingbri rong ngai tamo bhumika tongnai tamo khaitai tongnai abo rokno sauni sing tinoro koksa blayo mo hingke amtuli bisini 1 number ward to sing black khatungo bubagrano logina bagui sing jotono tiar tongo buskangni bisho pasung samung khainai chini brirok sing klogo tonglak sing jotono phanthona ja hambai Marwa, jeng tini jeng ora jota par baksa ke manjak lai mankha tini sini ora borko baro ketal ke jeng hani tidi TW map থেকে jeng tini kaisa ora program songsai mankha sini buba grani na harmoni bisin tike jeng bas kangno jeng belaino jeng kodi laija bas kang sini bliss committee tongmani bagai board abon bagai jeng jotono baksa thansa jeng buba grana jeng bas kang loi gerena jeng tia tongo ang hambai maro ang sanamo suman kani khormo gise hamtaya bla ang asuk buja khang maro mane khor hamtaya bla tini hingga ang hamjang mani hingga bobo grano na hari hamja ge ang tini bong no maring khang nogo asuk tong ya tong namo sung ya ang kaise dormo khai tong phano ang nogo asuk tong ya ni bagai ang no tini sabodro ithangan hanai ang ring hoka mo haita asung bane ko tai sanamo sung purka saimana khor hame bagai aga suk kam ge saimane nini sinumungke ani sinumungke ang borko baran dum kolpona debrma kani husband bum be bisoji debrma no haita ek number wat nita acha district vice president ke sal bele hambai tulano dongor tv no sino news no kabari slam bagine tung tinoro phaiso pai kya sini amtuni bisini bisung klaijak sini ward number 1 borko bari kamyo sini bukuju kolpona ni nogo nge sung koidina ge sini bukuju sagaje dara kagasang norok ko anno khlaibai ang bogarani na hamuno alai hamjaka bogar je sungno je thamsana mario tumnani hinai je sini je 14 lakh tibar sarno thamsana mario tumnani hinai je ekta bogara lama himi dong alama angbo nuguni khapurka norok ani nogo ekta tham sabai khlaibai hinai sini bukuju sungna ka ka tarman ni amogani sung tinoro sopakya nga abun sade sade sung sini finai village council no ekta board committee khana bagai abu jo ekta guidelines jak burirok 7 jon 21 jon bisingo burirok 7 jon tai bagi bachala awan bagani sung tini ora koksa khlailekya baike sung sini burirno busang tononyai sini o village council election no sung joy khainani awan tini sung tini koksa baikya sini ora phaimaja kasini TW block sini solam block ni working president sini boranggang samali mede tai sini buri bodol phaimaja kha tai sini YTF ni tai channel body